Lei ne'ebé aprova no promulgadu durante mandatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk pursentu 99. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, tersa-feira semana ne'e. Kona-ba lei eleitorál foun ne'ebé nia veta, tanba Horta konsidera lei foun ne'e sei fó todan liu ba STAE no CNE. Lei lubuk ida loos, ohin ha'u simu be lista ne'e kompletu. Lei ne'ebé aprova barak liu, hanoin, 99% aprova, promulga. Ida ka rua mak veta, ida be fundu veteranu ne'e, ha'u la veta, fundu veteranu ne'e, Tribunál Rekursu mak hatete não constitucional. Entaun, ha'u labele halo kontra fali rekomendasaun ou opiniaun tribunál nian. Ida be kona-ba lei eleitorál foun ne'e, ha'u veta, tanba partidu seluk mós lakohi, ha'u rasik preokupa, ke fó todan demais, tanba STAE ba CNE, hatete, ok, entaun, ita tuir de'it lei atuál, tanba STAE, CNE ezekuta daudaun ona ida-ne'e. I mas depois ba Parlamentu, mak la hetan maioria absoluta para hatete ba prezidente tenke promulga be lei foun be. Portantu, mas lei lubuk ida, lei estruturante, ha'u sempre aprova kuandu ha'u haree ke la iha violasaun konstituisaun. Mas hira loloos ha'u la hatene, la lembra. Ha'u iha lista. No Prezidente Repúblika hein de'it depois de forma governu foun, sei haree kona-ba akordu ne'ebé Timor-Leste halo ho ASEAN. Reportajen Domingas Amaral, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.